في الكلم أحرفه وحي من ربي كسراج. الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aya dn a mona-pona na di tano di pamangnin sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, tarimaan iyan a giyangkoto a manga amal tano a manga pipiya, kasabapan oto sa ipakasold tano sii ko sorga. Aya mala na di tano di pagaminamin sii ko Allah, pepalapaladn sii ko Allah a giyangkoto a rila iyan na mambagian tano. Onaan pn o da tano kandod sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na makowa tano a giyangkoto a rila o Allah. Tatarimaan tano nago maopakat tano, maopakat so langowan o manga oripn o Allah. A giyangkaya manosiya na palaya dn aya pkharibat. Palaya dn aya pkharibat. Sa lagid o kiyaaloya on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so mbawataan o Adam alayhis salam na tanan dn pkharibat. Na aya pinakamapiya sii ko pkharibat na giyangkoto a di mbalingan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ndao niyan na giyangkaya manosiya na skaniyan na aya dn a waraan iyan na giyangkoto a kapkharibat iyan, kapkhadosa niyan. Inibanay o Allah sa Qur'an na, "Innan nafsa la ammaratun bis-su." Giyangkaya ginawa o manosiya na aya dn a pkisogo iyan ko manosiya na giyangkoto a marata. Sii kaniyan dn pgoytn sangkoto a kambaradosa, di kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sangkoto a kapkhadosa o manosiya, sangkoto a kapkhadosa niyan, odi na kapkharibat iyan, na likaan o Allah so pamintoan o katawbat. Likaan o Allah so pamintoan o katawbat. A asar ka mbalingan kano sii ko Allah, na sadn sa kala a dosa ngka na ipmaap o Allah. Ipmaap o Allah. So Allah i Tawwabur Rahim. So Allah na titho-titho dn a mapasang i kapanarima ko tawbat a makalimoon. Giyoto i so Allah na tiyawag iyan so manga taw a tubu ilallah. Tawbat kano sii ko Allah. Tawbat kano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tawbat a nasuha. Aya maana niyan na titho-titho a katawbat. Titho-titho a katawbat. Tawbatan nasuha. Giyangkaya kiyapananalo o Allah na aya initalo niyan, aya tiyalowa niyan na so miyamaratiyaya. Aya tiyalowa niyan na so miyamaratiyaya, oriyan iyan na aya initalo niyan kiran na mbalingan kano sii ko Allah. Tawbat kano sii ko Allah sa titho-titho a katawbat. Aya kasabotan roo na so kna ba titho a katawbat, paltik a katawbat, na giyoto tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a aya bandingan tano imanto na andamanaya i kapakatawbat akn. Andamanaya i kapakatawbat akn. Sii sangkanan a topic tano, andamanaya i kapakatawbat o manosiya. Odi na andamanaya i okit a kapakatawbat akn. So manga ulama na tig iran na man isa na kabaya tawbat. Apiya giyangkoto a di mbaradosa, giyangkoto a misosomak ko kambaradosa, na amay ka lkaan ka so poso iyan na mata-mataan angkoto a galbk iyan i kakagowad iyan. Ikakagowad iyan angkoto a galbk iyan. Aya kabaya iyan na matoon iyan so Kadnan. Matoon iyan so titho a kapagintaw a adn a Rabb a pzimbaan ka, Tuhan a pzimbaan ka, nago mbabayoran tangka on. Ogaid na aya niyan kapakaawa sangkoto a katatagoan on a btad a marata. Na sabap sangkoto a di niyan khasowa so okit a kakatawbat. Di niyan khatoon so pamintoan a katawbat. Aya mala na di niyan mipokasa angkoto a galbk a marata sabap sii ko baya a ginawa niyan. Sabap ko baya a ginawa niyan. Na andamanaya i kapakatawbat akn? So manga mamponay sa ilmo Na aya dn a inimosawir iran na aya tig iran a kapakatawbat o manosiya na masowa iyan so okit a katawbat. Masowa ka so okit a katawbat. Dayon sa di tano masowa so okit a katawbat, na aya pkharisolta o katawbat tano na giyangkoto a katawbat a kna ba sskatn o Allah, odi na di tarimaan o Allah, ka sisii ka ko kalamalama a katawbat a paltik. Di bnar a katawbat. Kagiya da nga masowa so okit a katawbat. Na so Allah na inindao niyan a aya tiyalowan iyan a manga taw na miyamaratiyaya, oriyan iyan na initalo niyan kiran na katawbat a tito. Bnabnar a katawbat. Bnabnar a katawbat. Giyoto i tig man o manga mamponay sa ilmo a tig iran man a kayfiyatut tawbati ilallahi tujad al-kathiru min al-umuri allati tusa'idu al-abd al-muslim ala at-tawbati ila Allah. So a tig iran so ropaan a katawbat, maknal aya o oripn, na khatoon on so miyakadakdakl a manga btad, miyakadakdakl a manga okit a khatabangan iyan, odi na khogopan iyan so oripn a Muslim sii ko kapakatawbat iyan sii ko Allah. Kapakatawbat iyan sii ko Allah. Basta matoon ka so okit a katawbat. Opama ka pattern, na matoon ka so pattern o katawbat, na khatoon ka roo so manga btad, manga okit a khogopan ka niyan sa kaotoona ngka sii ko okit a katawbat, odi na kapakatawbat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a giyoto so katawbat a di pananalo o Allah a tawbatan nasuha. Na aya ndao niyan na basta matoon tano so okit a katawbat, matoon tano angkoto a pattern iyan, na insha Allah na pkatawbat angkoto a manosiya a sarta a tarimaan oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mona pona a tig man o manga ulama a ropaan a katawbat. Aya mona pona a ropaan a katawbat na paganay ron. Basta masowa ka aya, na insha Allahu ta'ala na tarimaan o Allah so tawbat ka. Paganay ron a tig man o manga ulama na aya ropaan a katawbat na al-iktharu min al-istighfar, giyangkoto a kapakandakala sii ko istighfar. Di nga di katharoa ko astaghfirullah, astaghfirullah. Ino oto? Na giya pnotholn o Allah a tig iyan man a iya, lawla tastaghfirunallaha la'allakum turhamun. Opama ka tig o Allah ka mamangni kano sa rila sii ko Allah, giyoto a tastaghfirun. Mamangni kano sii ko Allah, di niyo di kakasokasoin so kapamangni sa rila sii ko Allah, na sigurado a ikalimo kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na samanoto na kaisaan ka on a aya ropaan a katawbat na kna ba makaisaisa. Oman ka dn maribat na mamangni ka sa rila sii ko Allah. Di ngka di kakasokasoin angkoto a kapangni sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giya tig man o manga mamponay sa ilmo, wal istighfaru min aktharil asbab allati tujibu rahmatallah. Kagiya tig iran a so kapamangni sa rila sii ko Allah, di ka kakasokasoya sii ko kapamangni sa rila sii ko Allah, na khasabapan oto, khasabapan oto sa khapatot iyan angkoto a limo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manosiya. Giyoto i isa on. Oman ka dn maribat, kagiya sii san so shaytan a pribatangan iyan. Na o ba ka katawi sa bokl, odi na o ba ka malipat a lalayon ka dn di kakasokasoin angkoto a istighfar. Di nga di pamangnin sii ko Allah a rilaan ka niyan. Ikadowa, tig man o manga ulama a okit a masowa ka na kharisolta niyan na pkatawbat ka sii ko Allah sa tawbatan nasuha. Titotito a tawbat. Ikadowa na tarkul ma'asi. Tarkul ma'asi. Kibagakn sii ko dosa, odi na kambaradosa. Giyangkoto a dosa a ptawbatn ka, na itoplk oto. Wa dhalika bitarkil abdi kulla ma'siyatin yatubu anha. Giyangkoto a kibagakn o manosiya sii ko langowan a dosa a khabayaan iyan oto tawbat. Samanoto na aya kiyasabotan roo na so manga taw a di siran di tawbat ko dosa. Oriyan iyan na pipikirn iran, niniyatn iran bo a khasoyan iran, na di oto tarimaan o Allah. Salakaw pman ko manga taw a pitawbat iyan oto, ogaid na sii ko miyaori a masa na miyanggalbk iyan a kna ba niyan ndiyat o ba niyan pripita, ogaid na sangkoto a kapkharibat iyan na miyanggalbk iyan, na giyoto i khatondog pman a isa pman a kapamangni sii ko Allah sa rila. Ogaid na opama ka niniyata a tig ka mamangni ako bo sa rila imanto, na amay na tawbat, nggalbk ngka bo, na di oto tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig iyan a manga ibarat iyan na opama ka so taw na tamaganta skaniyan ko manga pagari niyan a manga Muslim. Tamaganta skaniyan ko manga oripn o Allah. Na aya kapakatawbat iyan na ibagak iyan angkoto a kasiyanta. Ibagak iyan angkoto a kasiyanta. Odi na giyangkoto a kapamakin'g sa haram. Na amay ka ska na mapasang ka i kasoroyan, odi na kapamakin'g sa manga haram a totol, na imbagak ka oto, ka giyoto i katarima on o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko katawbat ka. Na aya sisii na, aya kadaklan na sangkoto a manga marites a di siran di magistorya. Na igira kiyalaan siran odin, kiyalaan siran mamaganta sangkoto a ontod iran. Tig, tawbat tano sii ko Allah, rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala, tig iyan a miyalibat tano. Pamangni tano sa rila sii ko Allah. Na ba mati na sompatan iran pman oto. Tig iran sii pman sii ini na giya, giya, giya. Da siran pn makaawa sangkoto a darpa iran, na mitawbat siran, na domikha siran, na tiyondogan iran man sa isa pman a kapamaganta. Na ba oto bnar, na ba oto bnar o ba siran tawbat. Aya mataan na kokowan iran a kasablawan so katawbat. Na aya sisii aya, na amay ka kabaya ka a makatawbat ka, na imbagak ka so kandosa a pitawbat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa da ka mbabalingan. Giyoto i kayfiyah, giyoto i ropaan a katawbat. Iteplek ka so dosa a sarta a ipagawa ka a di ngka pmbabalinganan. Di ngka pmbabalinganan. Tngkdn ka a di ngka pmbabalinganan. O ba ngka pman khasogok a kna ba ngka inibanay sii ko mona, miyasogok ka, na kna ba oto pkabinasa sii ko kiyatawbat ka sa tawbatan nasuha. Karibatan pman oto a bago. Na kailangan oto sa bago a katawbat. Aya maana niyan na makaptawbat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo a kayfiyah, ikatlo a ropaan a katawbat na at-tahallul minal madhalim. Wa hadha fi halati in kana adh-dhanbu yata'allaq bi ghayrillahi ta'ala. Fatakunu at-tawbatu bi irja'il huquqi ila ashabiha hatta tuqbal at-tawbah. Aya ndao niyan a tig man o manga ulama, na so kipagawaan, opama ka ptawbat ka, na isa a ropaan iyan, na so kipagawaan sii ko miyangalalalim ka. Giya tig iyan a btad na sii di manggolawla sii ko dosa a kna ba mikokoneksyon sii ko Allah. Ka aya kiyanggolawlaan ka on na sii ko manga kaadn o Allah. Ibarat iyan na aya adn a miyalalim ka sii ko pagari ngka a Muslim, adn a miyalalim ka sii ko pagari ngka a Muslim, na aya kapakatawbat ka na mikasoy ngka on so liyalim ka. Mikasoy ngka on so liyalim ka, na giyoto i katarima o Allah sii ko tawbat o manosiya. Mabaloy a tig iyan so katawbat a mikasoy ngka angkoto a manga kabnar sii ko kikabnar on. Ka giyoto i kakatarima o katawbat. Amay pman a tig iyan, wa amma in kana adh-dhanbu fi haqqillahi ta'ala, fayuktafa fihi, aw fayaktafi fihi bitarkihi. Amay pman angkoto a dosa na sii mikokoneksyon sii ko kabnar o Allah, na kiyasokodan dn angkoto a kapamangni niyan sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, wa qad awjaba Allahu ta'ala fi ba'dil ma'asi al-qada wal kaffara. Adn a manga dosa a mikokoneksyon sii ko Allah, aya kipowasaan on o manosiya na kabayadan iyan, odi na kakiparatan iyan. Odi na kakiparatan iyan. Na sii sangkoto a dosa ko lagid ka a manosiya, adn a miyalalim ka on, adn a miyalalim ka on. Na sangkoto a kiyalalima ngka ko pagari ngka a Muslim, na dayon sa di ngka on ikasoy so liyalim ka on, na aya ndao niyan na di skaniyan tarimaan o Allah angkoto a kiyambaradosa ngka. Opama ka miyapamaganta ka skaniyan na panamanamari ngka i giyangkoto a miyatharo ka on, a miyalalim ka on ko kabnar iyan, sii ko kababaloy niyan a sisiyap niyan angkoto a maratabat iyan, na inikayang ka sii ko madakl a taw, na kailangan na kabolongan ka oto. Mapamangni ngka on a rila, makasong ka on, na go so pitharoan ka on a manga taw na kaompiyaan ka on angkoto a katharo ka. Giyangkoto a ingipamaganta ka on a btad a di bnar, na antaa ka bnar, na kaompiyaan ka sii ko madakl a taw a kiyasampayan sii ko katharo ka a giyoto na inipamaganta ka on. Na giya na margn iyan, miyakargrgn iyan. Na taman sa di ngka oto manggolawla, taman sa di ngka oto manggolawla, na di tarimaan o Allah so tawbat ka. Mitatalon ka dn oto sa alongan a maori. Lagid oto mambo o adn a miyalalim ka a pirak ko pagari nga Muslim, na panamanamari ngka i mikasoy ngka on oto, taman sa di ngka on mikasoy na di tarimaan o Allah. Opama mambo ka lopa, na taman sa di ngka on mikasoy angkoto a lopa, na di oto tarimaan o Allah. Sii pman ko manga kabnar a sompatan iyo ago so Allah, na aya ndodoo na adn a manga dosa san a kailangan sa kabayadan, kailangan sa kabayadan, odi na kapkiparatan. Lagid ibarat o taw a miyagak sa powasa, na kailangan na giyangkoto a kiyapakabagak iyan sa powasa, na adn a manga hokoman oto a kailangan na mitonay niyan, ka taman sa di niyan mitonay, na skaniyan na di prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di skaniyan prilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a kabayadan on, na adn pman a kapkiparatan on. Adn a kapkiparatan on sii ko sabaad ko manga hokoman a mikokoneksyon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikatlo a tig man o manga ulama a kakhatarima o Allah sii ko tawbat o manosiya na al-iktharu minal a'malis salihah. Giyangkoto a kapakandakla sii ko manga amal a manga pipiya, al-muwafiqatu li hadin Nabi alayhis salatu wassalam. Pkandakl ka so manga galbk a manga pipiya. Oriyan o kiyatawbat ka, oriyan o kiyatawbat ka, na aya isimbi ka na pkadakdakl ka so galbk a manga pipiya a makaayon sii ko sunnah, toroan o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Wa dhalika bi ittiba'i turuqil hidayah, bi ta'allumil ilmi wa ta'limihi, wal amalu bihi, wa da'wati ilayhi, ma'al iltizam bi ta'atillahi ta'ala fi jami'i hayatihi, ma'a husni dhanni billahi ta'ala, wa adamul ya's min rahmatihi. Aya ndao niyan na lagid o kapangongonotan sii ko manga okit a toroan. Ibarat iyan na mitawbat ka, na opama ka di ka pzambayang, na mitawbat ka sii ko Allah, na aya sambi oto na pkadakdakl ka so sambayang ka. Pkadakdakl ka so sambayang ka. Opama ka di ka di nggalbk sa manga bid'ah, na imbagak ka so manga bid'ah, na isambi ka on na so kanggalbka ko sunnah o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sarta a pangongonotan ka sii ko manga okit a manga toroan. Aya manga ibarat iyan, na lagid o kapaganad sa ilmo. Aya kabaya ka na katokawan ka so ilmo sangkoto a inibagak ka a galbk. Na sangkoto a kapakadakl angka on sa kapnggalbk angka on, na kailangan adn a ilmo ka on. Masowa ka, na masowa ka na ipmangndao ngka. Pnggalbkn ka, ipnampay ngka sii ko manga taw. A sarta a ska na mag-iltizam ka, titikna ka, odi na di ngka di nggalbkn angkoto a manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko langowan a kaoyagoyag ka. Aya sarta oto na ska na pakapipiyaan ka so dhann ka sii ko Allah, arangan ka sii ko Allah, sii sangkoto a kinibagakn ka sangkoto a manga amal. Na miyamangni ka sa rila sii ko Allah, mitawbat ka sii ko Allah, na pikiran ka, antangan ka, pagantangan ka so Allah sa mapiya, a so Allah na tarimaan iyan angkoto a amal a kiyatawbat ka. Na go tarimaan iyan so manga amal ka a manga pipiya, o ba ka kadai sa inam sii ko rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i isa a kakhatarima o tawbat o manosiya. Pkadakl ka so manga amal. Oriyan iyan na pganadn ka so okit o manga amal sa kakorek iyan a kapakayon iyan ko sunnah o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Apiya pman mitawbat ka, na minggalbk ka sa manga amal a manga pipiya, ogaid na aya katawi ngka on na amal a mapiya, da misongkad ko sunnah o Nabi sallallahu alayhi wasallam, di pman oto tarimaan o Allah. Pd on pn a tig man o manga ulama. Ikapat, na al-iktharu min dhikril maut. Giyangkoto a kapakadakla o manosiya sii ko kaptadmi niyan ko kapatay. Misabap a tig iyan sa giyangkaya katadmi ko kapatay, na mapakagaan iyan angkoto a kapakaptawbat o manosiya. Na go mapakaptikna iyan so manosiya, na go mapakadakl iyan angkoto a simba o manosiya. Basta tatarimaan ka a phatay ka, na go pipikirn ka a mapita i sagawii na khapakay a tarimaa ngka o Allah, na go ikalk ka so kapatay, giyangkoto a kasagadan o manosiya sii ko kakhabrg iyan ko sarakal maut iyan, sarakatal maut iyan, na go giyangkoto a kakhadalm iyan sii ko kobor, na go giyangkoto a katogalin iyan sii ko alongan a maori, na ipngangalk oto o manosiya sii ko ginawa niyan, na anda dn i katagoy ron sa kalk a lalayon iyan katatadman so kapatay, na khagamit iyan angkoto a manosiya ko kagaan a kapakaptawbat iyan, na ko kapakaptikna o poso iyan, na go aya mala na giyangkoto a kapakadakl o simba niyan. Giya khasoat so poso ka, na go giyangkoto aya maana niyan na kapakadakl o simba ngka. Igira so manosiya na di niyan pipikirn o ba kawafat, na di skaniyan ptawbat. Da kalk iyan sii ko kapatay, na di skaniyan ptawbat. Ikadowa, na so poso iyan na di ptikna, odi na di kapno so poso iyan. So poso ka, na aya dn a kabaya iyan, nafsu hawa ka, na giyangkoto a kababayai ngka sii ko doniya, sa makowa ngka so doniya, so tig o manga loks a makakowa ka sa milyon, na bo miyadowa ka milyon, miyatlo ka milyon, na giyoto di dn a kaposan iyan. Na igira a kiyababayaan ka so tamok ko doniya, kasibisibiyan ko doniya, na di ka dn kaosog ko doniya. Ogaid na amay ka so manosiya na mapikir iyan a kawafat, so tamok iyan a piyanamanamaran iyan manimo sangkaya doniya. Piyanamanamaran ka angkoto a tamok ka manimo, ron ka on dn miyakapoti a bok ka, ron ka on dn inpos so kaoyagoyag ka, sii ko oriyan o kiyawafat ka, na kna ba nga mipthalong ko kobor ka, ka pmbagibagiin o manga tonganay ngka. Na miyarasarasay ka on, sambiyan a so amal ka a manga pipiya, da ngka masimba so Kadnan ka, tiyamataman ka on a ginawa ngka, da ngka bo kasawiti, ka aya miyakasawit on na salakaw a manga taw. Salakaw a manga taw na so kalogi, kawiswis, na sii rk tana sii ko badan ka sii sa alongan a maori. La hawla wala quwwata illa billah. Na igira pinikir oto o manosiya a so kaoyagoyag iyan na adn a taman iyan, so kaoyagoyag iyan na adn a kaposan iyan, so kaoyagoyag iyan na adn a kabolosan iyan sii ko kobor. O di ba ni'mah, imma ni'mah, wa imma al-adhab. O di ba siksa, o di na limo sii ko Allah, limo, mapiya a kapagoyagoyag sii ko dalm o kobor o manosiya. O di na sa alongan a maori. Na pikiran ka oto, pakatantlan ka on, kiyatangkataan ka na tig man iyan o manga ulama a kowan a nda o manosiya na so kapatay niyan, a giyoto dn i baloy niyan a wasiyat sa ginawa niyan. Giyoto dn i baloy niyan a wasiyat sa ginawa niyan. Pd on, ikalm a tig man iyan o manga ulama, na giyangkoto a qada ma fata al-abdu min ibadati hasbu istita'atihi. Giyangkoto a kabayadi o oripn sii ko nganin a miyabypass iyan a manga simba, odi na minitagak iyan a manga simba, sii ko diyangka a kagaga niyan, sii ko diyangka a kagaga niyan. Pnamanamaran ka, ikabayadan ka so manga simba a da ngka manggalbk. Na aya kambayadi ngka on, na pnamanamar ka sa langon ka kabayadan, na sadn sa kagaga ngka on, sadn sa kagaga ngka on, na sarta oto a kakhatarima o tawbat o manosiya, a khapd ka sangkoto a piyakatawbat o Allah subhanahu wa ta'ala, sa tawbatan nasuha. Ikapito a tig man, ikanm a tig man iyan o manga ulama, na al-iktharu min dhikrillah. So kapakadakla sa katatadmi sii ko Allah, katatanodi ngka sii ko Allah. Li'annahu yusa'idu ala qabulit tawbah, wa hiya sifatu awliyaillah. Na giyangkaya katatadmi lalayon sii ko Allah, pipikirn ka so Allah na pgilayn ka niyan, pkneg ka niyan, di ka niyan inggidagidain, langowan a sikreto nga na katawan o Allah. So katawi niyan so Allah na so katawi niyan sii ko mapayag ka, ipapayag ka manga galbk, na lagid oto so katawi niyan sii ko aya maana niyan na isosoln ka manga galbk. Na pn ka oto lalayon pipikirn so Allah, kapamakagaga o Allah, kiyapangadn o Allah, so katitikay rka o Allah subhanahu wa ta'ala, na pkagop rka oto sa kakhatarima o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko katawbat ka. Odi na kakhatarima niyan sii ko kiyatawbat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a giya i sifat o manga awliya Allah. Giya i sifat o manga rarani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a manga taw. Igira on a mitimotimo so manga salaf, manga awliya Allah, manga rarani sii ko Allah, na tntadman iran so Allah subhanahu wa ta'ala, "Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub." Ba di misabap ko tadmtadm sii ko Allah, ba di so tadmtadm sii ko Allah, na mapakaptikna iyan angkoto a poso o manga manosiya. Amay ka kabaya ka so bolong ko di katitikna, di kakapno o poso. Aya maana niyan na so poso ka na di dn a ba niyan ptiknaan. Giyangkaya poso ka na kababayaan iyan oto, kababayaan iyan aya, langon dn kasibisibiyan ko doniya na kababayaan o poso ka. Makasiig so poso ka, odi na mala i dngki, odi na so poso ka na di dn masosoat. Na aya kaptikna o poso ka, amay ka adn a gdamn o manosiya lagid anan, na pakadakl iyan so tadmtadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub." Giyoto i katharo o Allah. Ba di so tadmtadm sii ko Allah, na mapakaptikna iyan so poso, manga poso. Giyanan i bolong ko poso a makasiig. Giyanan i bolong ko poso a na dengki on. Giyanan i bolong ko poso a na shirk on. Giyanan i bolong ko poso a baradosa a poso. Giyanan i bolong o poso a skaniyan na di ptikna. Na aya kaptikna o poso ka na pakadakl ngka so katatadmi sii ko Allah. Katatadmi sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira so manosiya na lalayon a tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala, na pkaranirani skaniyan sii ko Allah, nago kasabotan iyan so kapagintaw ko doniya, nago makapagintaw skaniyan sii ko doniya a apiya antonaa i btad iyan na masosoat on. Apiya antonaa i btad iyan sii ko doniya na masosoat on. Giyoto i kapagintaw o manga awliya Allah. Manga awliya Allah na titikna siran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i so Ibn Taymiyyah rahimahullah, na kagiya ko makalaboso skaniyan, na pkasinga skaniyan. Sa aya pkisinga iyan angkoto a kapringasa on o manga ridoay niyan. Na di ran tig iran katawan a so a tig iran so kapringasa iran rakn na tagoon ako iran mako kalaboso, na di ran katawan a so kasorgaan akn na sisii ko poso akn. Giyangkoto a poso o Ibn Taymiyyah rahimahullah, na angkoto a katitikna iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na apiya anda ngka tagoan na malagilagid on so btad a skaniyan na masosoat on, sabap sa skaniyan na titikna sii ko tadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya iyan pd i lalayon na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikawalo, nago ikasiyaw, odi na ikapito ago ikawalo, na skaniyan so kapagikhlas o manosiya ko kaptawbat iyan. A taros a skaniyan na tito, odi na patiis sangkoto a kaptawbat iyan. Di dn a ba on kapamaltik. Magiikhlas, aya kaptawbat iyan na sowasowat iyan sii ko Allah, nago di dn a ba on kapamaltik ko poso iyan. Maana a tito-tito a ptawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka madalm ko manosiya, aya kaptawbat ka na sowasowat sii ko Allah, nago so poso ka na tito-tito a mangimbnar sa kaptawbat ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na khagamit ka angkoto a tabang o Allah. Magamit ka angkoto a tabang o Allah, na plbolbod niyan rka a giyangkoto a kapakatawbat ka sii ko Allah. Giyangkoto a pipikirn ka a manga dosa a di nga mipagawa, manga dosa a di nga mipagawa, manga fitna a di nga mipagawa, na khatabangan on o Allah, kagiya sabap sa magiikhlas ka, nago bnabnar so poso ka a ptawbat ka, na khagamit iyan a giyangkoto a tabang o Allah, na plbolbod rka o Allah subhanahu wa ta'ala so okit a kapakatawbat ka. Kipogasaan ka sangkoto a dosa a ipagawa ka. Na aya bo a reference, aya bo a, ano to ba? Aya bo a condition o Allah subhanahu wa ta'ala na ikhlas was sidq. Magiikhlas so manosiya, nago patiis so manosiya. Maana a mangimbnar, tito-tito ko poso iyan a skaniyan na ptawbat sii ko Allah. Ikadowa, na magiikhlas a sowasowat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na khagamit ka a giyangkoto a tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Ika-10 a tig man i manga ulama, na so katadmi o manosiya, kapakadakla o manosiya sa katadmi niyan sii ko alongan a maori. Nago so manga initilagad o Allah sii ko alongan a maori. Maana a pikirn ka angkoto a kaoriyan o manosiya sa alongan a maori, katiti tano sa sirat, adn a sorga, adn a naraka, adn a manga malaikat a prrneg siran sii ko manga taw a manga baradosa, adn a manga malaikat a pakabolos iran angkoto a minggalbk sa simba a manga manosiya, na amay ka lalayon oto o manosiya a ipangangalk iyan sa ginawa niyan so naraka, nago ikasoat iyan so sorga o Allah, ipangoyat iyan so sorga o Allah subhanahu wa ta'ala sa ginawa niyan, na pakarani ka sii ko katawbat. Pakarani ka sii ko katawbat. Ika-11 a tig man i manga mamponay sa ilmo, na giyangkoto a kasndit. Misndit ka angkoto a dosa. Nago mimboko ka angkoto a pinggalbk ka a dosa, a taros angkoto a kipagawan ka on, nago kapmbalingan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mbalingan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, maana ipagawa ka angkoto a dosa, ipsndit ka pn. Kna ba giya bo kinipagawan ka on, ka ipsndit ka, nago ipmboko ka oto, aya taros a pmbalingan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i tig man i manga ulama, a so manosiya na lalayon iyan angkoto niyan di kapamagitonga sa ginawa niyan. Lalayon iyan angkoto a ginawa niyan di kapamagitonga sa ginawa niyan, ka khabaloy niyan so taw a makapamakopakot sangkoto a kapakapnggalbk iyan sa manga simba sii ko Allah. Nago mapakawat iyan, nggawat iyan angkoto a manosiya sii ko manga mungkarat, manga mungkarat. Aya last, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a kitondogn ka sii ko marata a galbk ko manga pipiya a galbk. Oman ka dn maribat, na tondogn ka on so manga pipiya a galbk. Giyoto i tig mambo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Watbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Aya maana niyan na tondogn ka so mapiya a galbk ko marata a galbk, ka khaponas iyan oto. Giyoto i sabap, amay ka kabaya tano angkoto a kada o manga dosa tano na lalayon pkharibat so manosiya. Aya maana niyan na inibanay tano a so manosiya na darpa a karibat, darpa a kambaradosa, na aya kakhada oto na nggolawlaan iyan angkanan a miyangaloy, na balabaw ron a giyangkaya oriyan iyan a giyangkoto a langowan a di tano di manggalbk a dosa, na ptondogn a mapiya a galbk. Insha Allahu ta'ala, na khabaloy kano, khabaloy tano a pd sii ko manga taw a tiyalowan o Allah a skano a miyamaratiyaya na tawbat kano sa tawbatan nasuha. Na aya kakhaparoliya tano ko tawbatan nasuha, na mokit tano ko process iyan. Giyoto so kayfiyah, okit a katharima o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko tawbat. Balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya, tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala so kapangni tano ron sa rila, na o kapakatawbat tano niyan. Salam, salam na skano san. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.